May masalo naman po. May sign. Diyos Marinaldo po sa tuya gabos. Ngunyan iyo an enot na Domingo kan Adviento. Sa Santa Misa niya ngunyan, sa tuya pong idulot ang sa mga personal na intensyones. Siring man, pasasalamat, dulot ni Nene del Rosario, Doti Monte and Family, Mercy Capistrano, Malo Bendicio, petition of Lorraine Evanin R. Eifert and family, Thanksgiving and petition of Lawrence Evan B. Rubio, Thanksgiving and petition of Lorraine Evana R. Clarete and Cassie Kyle Clarete. Thanksgiving and petition of Matias and Ingero family by Mr. and Mrs. Pañero, Lailin Lumbria, and Celi Delgado and family. Special intentions for complete healing of Father Luan Harsha, for all sick members of CRC and LLFCC members, for fast recovery of Emma Borbin offered by Nene del Rosario, for safe and good health of Rosalia Asense, Juliet Navarro, Janet Villafuerte and family offered by Janet. For divine intervention of land dispute offered by Nene del Rosario, for peace, love, and harmonious relationship in the family offered by Sis Binang, for safe and good health of Maria Faye Donna, Viel Maria, and Jerome Rodriguez offered by Sis Binang, for safe and good health of Arnaldo II, Cindy, Carmen, Arnold, Corby Bonyag, offered by Binang Bonyag. Special intentions of Marian, Mel Ezekiel, and Mel Gabriel offered by Matias family. For eternal repose of the souls of CRC and LLFCC members, for all the souls in purgatory offered by Nene del Rosario, for the soul of Arnaldo and for all souls in purgatory offered by Sis Binang, for all souls in purgatory offered by Doti Monte, for Mary Christie, Ruben, Magdalena, offered by Mercy Capistrano, and for all souls in purgatory offered by Matias family. Sa gabos po na nagdulot, salamat. An mamamayok ang selebrasyon niya tungunyan, iyo si Reverendo Padre Jerome Pelayo, Secretary to the Archbishop, as in Mission Director, kan Archdiocese kan Cáceres. Matindog po ang gabos, asin maugmang awiton an awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka na ma, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untang sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kita magsilibrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadyaw kay Santa Maria Dane na Birhen, sa kabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa ton Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan sa imo mga parasunod ining pagmaawot, tanganing mantang sa mong nasasabat, sa paagi kan matanos na gibo, sa imong Kristong madatong, kami makaibahan sa tuon niya, magin maninigong mag-ako, kan langit no nakahadean, huli kay Jesucristong kagurangan niya mo sa imong aki, nakaiba mong naubuhay sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukawan gabos. Asin hemateo nyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang ipinahiling kay Isaías na aki ni Amos, dapit sa Huda asin Jerusalem. Tara sa katapusan kang mga aldaw, itunugdas ang bukid kang harong kang kagurangnan sa alituktok kang kabukidan. Asin papalabawon sa kabuludan. Masurulog pasiring sa iya ang gabos na nasyon. Maralakaw dakol na banwaan sa kamasabi. Madya, magtukad kita pasiring sa bukid kang kagurangnan. Pasiring sa harong kang Diyos ni Jacob. Tanganing matukduan kita kang sa iyang mga dalan. Asin makalakaw sa iyang mga agihan. Tahali sa Sion, maluwas ang tugon asin tataramon kang kagurangnan, hale sa Jerusalem. Mahukom siya sa mga nasyon. Mahusay sa dakol na banwaan. Pupulpugon ninda ang sa indang mga espada na maging mga arado. Saka ang sa indang mga garod na maging asyab. Dai ibibigyaw ang espada. Nasyon laban sa nasyon. Dai na mag-aandam para sa gera. Harong ni Jacob, madya, maglakaw kita sa liwanag kang kagurangnan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Naugma ako kang sabihan ninda. Maduman kita sa harong kang kagurangnan.
Naugma ako kan sabihan ninda, madumang kita sa harong kan kagurangnan. Naogma ako kang sabihan ninda, maduman kita sa harong kang kagurangnan. Nagtitindog na ang samong mga bitis sa mga tata mo, O Jerusalem. Naugma ako kan sabihan ninda, madumang kita sa harong kan kagurangnan. Jerusalem na itinugdok siring sa syudad, naburunyog sa sadiri asin bilog. Diyan nagturukad ang mga tribo kang kagurangnan. Tadya nagtukaw ang mga trono paghukom, ang mga trono kang harong ni David. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Hagadon ang katuninungan kang Jerusalem. Magtiwasay ang mga manamumuot sa imo. Magkaigwaning katuninungan sa imong moral. Katiwasayan sa imong bantayan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Huli sa mga tugang ko asin mga katuod, masabi ako, ang katuninungan mapas sa imo. Huli sa harong kang kagurangnan na sa tong Diyos. Hahanapon ko ang sa imong karahayan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Lalo na taaram nindo ang panahon, na oras na kamo magmata hali sa pagturog. Tangunyan orog kaharani sa to ang kaligtasan, kay kang magtubod kita. Palipas na ang banggi, harani na ang aldaw, kaya iapunta ang mga gibo ning diklom, asin isuulota ang mga armas kang liwanag. Siring kung aldaw, maglakaw kita susog sa dapat, bako sa maating purulnakan, asin bururatan. Bako sa kauragan, asin karigsukan. Bako sa pagdaraog daugan, asin irinuman. Kundi isuulot nindo ang kagurangnan na si Jesucristo. Asin da inindo, pabanalon ang laman. Para sa kamautan kaiyan, tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos, matindugan gabo sa pagrukyaw kan marahay na bareda. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo, sosog kisan Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Tasiring kan mga aldaw ni Noe, siring ang pagdatong kan aki kan tao. Tasiring nakaito mga aldaw bago magdilubyo, nagkakarakan asin nag-iirinuman, nag-aaragoman asin nagpapaaragom. Sagkod kan aldaw na maglaog si Noe sa arka, asin mayo sindanin ka aram-aram. Sagkod na magabot ang dilubyo, asin iatong ang gabos. Siring ang mangyayari pagdatong kan aki kan tao, dangan, duwa, yaon sa lantad,
Ang saro ko anon, asin si saro iwawalan. Duwang babae, magigiling sa gilingan. Ang saro ko anon, asin si saro iwawalan. Kaya, magmarigmat ka mo, huli taday nindo aram, kung anong aldaw maabot an sa indong kagurangnan. Sa boto nindo ini, kung aram kan kagharong, kung anong oras maabot an parhabon, mabantay siya, asin day matugot na salakaton an sa iyang harong. Kaya kamuman, magandam, ta sa oras na day kamo naguhona, maabot an aki kan tao. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Si San Agustin, bantog na santo, asin aramta ang naging dakulang parte kan sa iyang ina na si Santa Monica, tangani magkaigwa siya nin pagbabago. Sa paagi kan pagtubod kan sa iyang ina, si San Agustin nakamidbid man sa kagurangnan. Asin sa paagi kang pag-adal ni San Agustin kan filosofiya, nabisto niya ang inaapod na logos. Nabisto niya ang tataramon kan Diyos, na iyo man ang Diyos, na iyo si Kristo. Alagad, ikong pangyayari sa buhay ni San Agustin na talagang saro sa mga nagdara sa iya sa iyang pagbabago. Sarong aldaw, iyaon siya sa iyang hardin. Kay banyan sa iyang amigo. Naglalakaw-lakaw siya. Asin na kukulangan siya kan sa iyang mga naginibo, manungod sa pagkamot sa mahal na Diyos. Sa paghuna niya, di pa siya talaga nagbago, kulang pa. Kaya sabi niya, hanggang noorin, ako mabago. Hanggang noorin ako magkakaigwa nin tunay na pagbabago. Sa aga, hanggang noorin. Habang nag-iisip-isip siya, nag-uurop-urop, igwa siyang sarong nadangog na tingog. O paulit-ulit ang mga tingog na ini. Enot, sabi, tole leje. Boses ning aki. Boses ning aki. Tapos sinaaram niya, kasuarin ko ni nadangog tataramo na ini. Kasuarin ko ni nadangog boses na ini. Gisay na boses nin aki. Ang bot sabihin ka tataramon, kuana asin basaha. Kuana asin basaha. Kang panahon na ito, nagbabasa siya nin surat. Ang surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Padagos nadangog niya, tole leje. Naaraman niya kung ano ang mensahe, kung ano ang sayang binabasa, basahon. Pagbuklat niya, ang nahiling niya ang surat ni San Pablo sa mga taga-Roma, Kapitulo 13, versikulo 13 hasta 14. Asin yan ang nadangugta ngunyan sa ikadawang babasahon. Ang mensahe sa iya, siring kun aldaw, maglakaw kita susog sa dapat. Bako sa maating horulnakan, asin bururatan. Bako sa kauragan, asin karigsukan. Bako sa pagdaraog-daogan, asin irinuman. Kundi isulot nindo ang kagurangnan na si Jesucristo. Asin da inindo, pabalunan ang laman para
sa kamabutan kaiyan. Sabi niya, mensahe ini sa kuya kang kagurangnan. Ninhulita aram taman na naging buhay ni San Agustin. Buhay na maati, buhay na pagkakasala. Sabi niya, inspirado ang tataramon kan mahal na Diyos. Takon anon tataramon, ito para sa iya. Tinatanyog ang sa iyang pagkatao, nadudutaan ang sa iyang puso. Ang pangapunan sa iya, magbago. Ang pangapunan sa iya, magkaigwa, nin bagong buhay, buhay na arog sa kagurangnan. Mga tugang, sa pag-andam niya to man, ngunya nag-andam kita, nagpuon kita kang pag-andam kan kapaskuhan. Pero aram tam pag-andam na ini kang kapaskuhan, nagpapagirumdum sa satuya kan pag-andam niya to sa muabot na buhay niya to na pag-atubang sa mahal na Diyos, asin ang ikaduwang pagdatong kan satuyang kagurangnan. Kita man sinasabihan, kuan na, asin basaha. Yaong kita digdi, nagdadangog kan tataramon kan mahal na Diyos. Yaon kita digdi, tangani na maliwanagan, tangani na magiyahan. Kung ano ang mensahe sa satuya o kay San Agustin, pwedeng iyuman ang mensahe sa kadaklan sa satuya. Hurulnakan, bako, haleon ang mating hurulnakan. Sa Ingles, ini revelry. Pero, ang sinasabi ka ini, iwasan ng mangbulahaw. Itong maribok na nakakaistorbo sa iba. Iwasan itong mayong ribok na mayong kabuluhan. Yan ang buot sabihon kang hurulnakan o revelry. Pero itong nag-uugma ka, ninhuli ta may party, nag-uugma ka, tanangganaan sa imong nangganaan sa imong ngayang pig-cheer sa basketball, okay lang yan. Pero itong ribok na nakakaistorbo ka sa iba, nakakapakulog kang payo ka ni iba, dai mo magigibohon. Magrespeto sa iba. Kasi sinasabi pa, bururatan. Si San Pablo na nagsusurat sa mga taga-Roma, ang mga Romano turuod mag-inom ning vino. Tuod sinda ning arak. Pagkaaga pa sana, nagnanamit ng arak ang mga Romano. Sa sindang pamahawan, ang tinapay, tigdodot-dot iyan sa bino o sa wine. Kitang tigdodot-dotan takapi, ano po? Pero sinda, ang tinodot-dotan, bino o wine. Pero ang pagirumdum sa sinda, iwasan ang bururatan. Siguro itong inabot ng social drinking, okay man lang, ano po? Pero kung mayo ka ng tada pa uli, sabi ba kapag mainom ngayon, dapat igwa ka pang tada para sa tinampo. Itong day ka dyan, mahiring na sa tinampo ta, burat-burat ka na. Itong pwede ka pang makaabot sa harong, na day ka mang tatabuga, day ka mang babanog ning agom, na nasubrahan kaburatan. Si tama lang, lalo na po niya na po na naman ng parartihan, iwasan ang bururatan. Mag-inom, pero tanganing mapagayon na ang iribahan. Tanganing makapag-urulay ng inapod na heart to heart. Pero kung ang pag-inom, madaraning baranugan, hari na, dahil na muna maglaag dyan ng Hinebra. Ano po? Haleon, kung makakaraot po yan sa imong pag-isip, sa indong mga relasyon.
As in, sinasabi pa digdi, karigsukan o imoralidad. Ang imoralidad, sa tataramon na original na sinurat ni Pablo, ang buot sabihon, katre. Iwasan nga ito mga ipinagbabawal na katre. Aram naman po nindo yan. Yan ang buot sabihon ni San Pablo, kang imoralidad, iwasan si katre na magdadara sa imo sa pagkakasala. Asin dakol pang sinabi digdi ang pagdaraog-daugan o pagpaabaw-abaw, iwasan, haleon. Asin, sabi pa, iyo ang envy. Ang envy sa original na sinurat ni Pablo, ang kahulugan zelos. Haleon. Itong pagkaara sa kung ano ang yaon sa iba. Ang pangkaanggot, ninhulita ang iba, may marahay na bagay, haleon. Mga tugang, bilang pag-andam, sa pag-abot kang kagurangnan, sa pagsilibrar kan kapaskuhan, haleon niya to, ini mga bagay na sinasabi man sa satuya. Iandam niya to ang satuyang buhay, sa pagsilibrar, kan kapaskuhan, iandam niya to ang satong buhay sa ikadawang pag-abot, kan sa tuyang kagurangnan, asin sa pag-atubang taman sa kagurangnan, kung matapos na ang satuyang buhay sa kinaban na ini. Matindog sa pagpahayag, kan pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki, daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hale sa kalangitan. Asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin nanin tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminangkat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ansayang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay iba kan Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa paglaog niya to, sa panahon kan Adbyento, mamibi kita sa Ama, sa bilog niya tong puso, tangani pakinabangan ta ang pagkakataon para sa bagong kapinoonanin grasya, ang satong simbag, kagurangnan, hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga namamayo kan simbahan, padagos na mamidbidan an sa indang nangungurog na misyon sa pagharubay ki Kristo, an ilaw nin kinaaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi.
Tangani sa banal na panahon na ini, magtalubo kita sa pagkamidbid kang presensya ni Kristo, urog na sa mga tugang niyatong dukha, asin nagsasakit, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang paghidaw kan sa tung puso sa kaugmahan na nagdadanay malubos sa pagsunod kay Kristo sa dalan na sa iyang linalakawan hali sa bilen pasiring sa Kalbaryo ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga nagihelang sa satong komunidad mag-ako nin kusog asin paglaom ngunya na Adbyento huli ka nakakaumay na presensya kan Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga katuod niyatong gadan, makamati kan daing sagkod na kagaya-gayahan kaiba si Kristo, an kagurangnan, asin para ligtas, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhan, himatean sa mong mga pamibi, buksan mo ang sa mong mga mata sa imong presensya sa kapalibutan, ang panahon kan Adbyento, magparani sa mo sa imo asin sa lambang saro, mantang nagahalat kami sa maugmang paglaom, kan pagdatong kan sa imong aki sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matuko po ang gabos. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mga tugang tanganan sa kuwasinan sa indong atang, akon malugod kan sa tong kagurangnan. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pakiakuan mga atang na dinadulot mi, gikan sa mga karahayan mo. Hulitan tinutugot mong magin mahusay, an sa mong debosyon ngunya na panahon, papagkaniguan na inimagin para sa mo, premyo, kan sa imong daing sagkod na pagtubos, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa saimong Itaas espiritu. ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinagkakaligtas, nadana asin minsan sa en magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahan na daing kasagkoran, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan kan ina kong laman, inutob niya ang katungdan, kandaan na patakaran, asin binuksan para sa mo andalan nin kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa kaduwa niyang pagdatong, sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo anaman niyang gibo, makamtan mi ang panuga ng unyan sa pagbantay,
pinapangahasan ming lahalaton. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami, kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod ang gabos ay matukaw. Kagurang nan ikanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibi kami. Pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurang nan na sa Yesu Kristo. Siya, na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaa kini, asin itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kali sa singiraray. Pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kay ni. Teni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipa na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pag-ibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin ay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Birhen ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos,
nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkani kong magin kahiras, kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos, nakagalangan, asin kamurawayan, sa gabos, nakapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Natukdoan, kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ang kahanean mo, ang yarian buot mo sa likas, insirin sa langit. Ansa mo, kakanon sa arualdaw, itaong mo sa mulyamon yan. Asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinamagtawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinare kami magdarahasa sa God, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niyamang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami, nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Jesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan ikan na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo,
Ang sakong katuninongan itinataw ko sendo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kunden pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog. Sosog sa imong kabutan, ika na naubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace. Kan mga kasalan kang ginawa, kahirapi kami. Cordero kan Diyos na nagpaparapan, mga kasalan kang ginawa, kahirapi kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang ginawa. Tawi kami ning katuninongan. Maluhod ang gabos. Uyang kordero kan Diyos, uyang nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, mapakinabangan milugod ang mga misteryong pinagsisilibrar. Nahuli ka ini, kami mga naglalakaw, sa tao kan mga bagay na kinabanon, ngunyan sa imong gibuhon, sa mga bagay na langit nun, mamuot asin sa mga nagdadanay na bagay, magdayupot, huli Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po ang gabos. Asin, pasalamatan po niya to ang satuyang celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jerome Pelayo. Salamat. Ang satuyang mass sponsor, Bradmel Matias and Family, as in choir, CRC Youth Choir. Salamat po. Salamat man po sa mga altar servers, ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin sa tugabos na nakisumaro sa Santa Misa ngunyan, salamat po. Pasalamatan man po niya to ang management and staff ng PBN Broadcasting Network, asin Converge, sa padago sa pag-air kan misa nin banwaan sa telebisyon. Ini po madadalan alas 6 Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin sa Converge Channel 9. Mahihim nanyog man po ini sa OKFM Radio. Ang misa nin banwaan madadalan man po sa Facebook Live streaming. I-search lang, misa nin banwaan, sa tuya pong i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalong-lalo na si mga nasa harayong lugar o nasyon na dai nakakapag-atender ng Santa Misa. Mga anunsyo po, sa maabot na December 3 and 4, Saturday, Sunday po yan, magkakaigwa po kita ng CCC-LSS. Ini po ang Cáceres Catholic Charismatic Life in the Spirit Seminar o Pagdusay. Ini po gigibuhon sa CRC Center alas 8 ning aga hanggang alas 5 nin hapon. Free registration po ini. Imbitado po ang gabos. Ikadua po, sa maabot na December 8, magkakaigwa man po kita ning Advent Recollection. Digdi man po giraray sa CRC Center. Mapuon po alas 9 nin aga hanggang alas 5. Ini po panginginutang kan satuyang spiritual director na si Reverendo Padre Darius Romualdo. Salamat po, asin matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos. Salamat.